Merhaba YouTube. Bugün DJI Neo hakkında bir video çekeceğim. Nedir ne değildir diye böyle çok detaylı videoları var. Range, uzaklık ne kadar gittiğiyle ilgili olanlar var. Kamera incelemeleri var, yükseltisi var. Hepsini izledim zaten almadan önce veya aldıktan sonra. Fakat ben size bu nedir ne değildir kullanıcı deneyimimi aktaracağım. Herhangi bir şekilde işbirliği videosu değil ama tabii aşağıda Türkiye'deki kanunlar nedeniyle işbirliği reklam ibaresi bulunmak zorunda. Öncelikle DJI'ın bu Fly More Combo paketi 3 adet pil, cihaz, yedek 2 tane pervane, tornavida, kablo, joystick ile beraber gelmekte. Uzun zamandır drone almak istiyordum. Hatta niye arkadaşlarımın hepsi sen nasıl drone almazsın diye şaşırıyorlardı benimle ilgili. Böyle bir satın alma yapmadığımla ilgili. Hep bana uzak geliyordu. Fiyatlarından dolayı biraz risk seven birisi değilim. Kaybolur, eder, düşürürüm, denize düşer. Bir iki tane arkadaşım da başına geldi. Aldığı hafta Çanakkale'de denize düşürdüler dronlarını. Stres ve üzücü olaylarla karşılaşmamak açısından böyle bir satın alma tercihinde bugüne kadar bulunmadım. Nereden başlayayım, nasıl yapayım diye düşünürken Neo çıkmıştı. DJI bunu tanıttı ve birçok videosunu izledim. Tabii böyle tek cihaz halindeki olan videolarını genelde izledim. Şimdi nedir, ne değildir kısmından kendi kullanıcı deneyimlerime göre yaparsak, kendi tabirimle DJI drone dünyasının bence Apple'ı. Yazılım konusunda çok iyi. Bu kesinlikle bence su götürmez bir gerçek. İşte şu anda kayıt yaptığım DJI Osmo Pocket 3 ve Mimo uygulaması, keza da bu DJI Fly uygulamasıyla tanıştım bu drone'la beraber. Gerçekten güzel bir yazılım deneyimi yaşattığını söyleyebilirim. Gerçekten uçurması basit, güvenlik önlemleri gayet iyi, anlaşılır. Yani tamamen kullanıcı dostu bir arayüzle karşılaşıyorsunuz. Ya bunların hepsinin tek tek incelemeleri var. Çok fazla içerik var. Bir sürü arkadaşla yap. Onları kullanımına vesairesine hiç girmiyorum. Sadece direkt kullanıcı deneyiminden gidiyorum. Şu anda ben Çanakkale'deyim. Normalde İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'da bu drone'u alana kadar uçuş yasakları, uçuş izni, pilot sertifikası vesaire bunlardan hiçbirinden haberim yoktu. Böyle direkt kör satın alma yaptım. Hiçbir şekilde de bilgim yoktu açıkçası ve çok ciddi cezalarla da karşılaştığınızla ilgili bilgilerim neredeyse sıfırdı. Öyle söyleyeyim size. Aldım, İstanbul'da uçururum ederim dedikten sonra uçuramayacağımı öğrendim. Bir kere böyle bir drone alırken eğer İstanbul'da yaşıyorsanız uçurabileceğiniz, yasal olarak yalnız, her yerde uçurabilirsiniz. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. Yasal olarak başınızı belaya sokmadan uçurabileceğiniz bir yer yok. Uçuş izniyle ilgili de başvurular yapılıyormuş ama uçuş izni genelde gelmiyormuş. Bu kısmı yorumlarda tartışabiliriz. Tamam, burada uçurayım dedim. İyi de çok küçük bir cihaz. 138 gram. Burası da rüzgarlı bir memleket ve bu drone 20-30 metreden sonra çok yüksek rüzgar direnci diye indirin diye hemen zaten uyarıyı veriyor. İkinci şeyde de bence drone'un en güzel, yani drone insana ne katıyor diye bahsetmek gerekirse drone gerçekten insana farklı bir bakış açısı katıyor. Daha önce görmediğiniz bir bakış açısından bir kadraj sağlıyor size, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla bu kadrajdan bence en güzel olanı şu kameranın 90 derece aşağıya baktığı, yani şu şekilde böyle aşağıya baktığı çekimler. Bir iki tane görseli şimdi eklerim, onlar da umarım lisanslı değildir. Bu çekimler gerçekten hoş oluyor ama bu drone'un onları neredeyse bu rüzgarlı ortamda yapmanız söz konusu değil. Görüntü sürekli oynuyor. Kamera kalitesi nasıl diye bahsedecek olursam, hani orta segment, giriş seviyesi telefonların üstünde bir kalitesi var. Yani beklentinin üzerinde 4K 30 FPS bir kayıt yapıyor. Dik çekimi de crop yaparak çekiyor. Onu da yazılım güncellemesiyle geldi. Uydu bulması, uçması vesaire, sürati, ben ilk defa bir drone kullanıyorum ve hoşuma gitti açıkçası. O güzel bir drone. İş görmeyecek bir drone değil. FPV olarak kullanıldığında da avata kadar olmasa da bir de daha küçük olmasından dolayı çok böyle dar yerlerden geçebiliyor. O eğlence açısından mantıklı. İzledim birkaç video. Tabii elimde öyle bir ürün olmadığı için açıkçası yapamadım. Deneyimleyemedim. Üstündeki modlar bir kere kumandaya ihtiyacı var. Ya bu kumandayla kullanıldığında zaten drone olduğunu hissediyorsunuz. Şöyle uçuyor, böyle uçuyor vesaire. Ayrıca cep telefonuna da bağlanıyor bu arkadaş. Yazılım üzerinden de direkt Wi-Fi üzerinden bağlantı sağlıyor ama tabii açık havada 50 metreye kadar gidiyor. Sonrasında gitmiyor. Hani uzaklaşmıyor. Sınırı aştınız diyor. Daha uçuramıyorsunuz. Daha yavaş uçuyor tabii. Ama en azından şu dandik kumandayla, eski ve dandik kumandayla sport modunu aldığınızda bayağı eğlenceli, hızlı manevralar yapma imkanı sunuyor. Onunla ilgili şeyimiz yok. Çarpılıyor mu? Çarpıldığı zaman sağlam mı? Çok kötü çarpıyor çünkü hiçbir güvenlik sensörü bulunmamakta.
Alt kısmında yükseklik ve yakınlık sensörü var. Onun haricinde o da indiği yeri tespit etsin diye. Asla sağında solunda hiçbir yerinde bir sensör olmadığı için bodozlama her şeye çarpıyor. Bir keresinde ilk kullanıyordum o QuickShot modlarından şu circle'ı yaparken gitti bir tane elektrik kutusuna çarptı, yapıştı yere. Durduramadım da orada, hemen stop düğmesine basmak akıl edemedim. O panikle ilk kullandığınız zaman akıl edemiyorsunuz onu baştan söyleyeyim. Evde çok uçurdum, evde çok çarptım, kaza yaptım ama herhangi bir hasar almıyor, onu söyleyebilirim. Çünkü zaten şu üst kısımları korunaklı. Pervaneler içeride kapalı kalıyor. Ele indirip kaldırmak çok pratik. Parmak çok kolayca girmiyor ama çocukların kullanımı için kesinlikle ebeveynlerinin yanlarında olmasını öneririm. Öyle direkt kullanılması çok mantıklı değil. Rüzgar dayanımı seviye 2-3 gibi. Rüzgar artınca şarj süresi de kısalıyor ama ben yaklaşık olarak bir 10 dakika, 12 dakika genellikle uçtuğumu söyleyebilirim bununla. Ve yanındaki yedek pilleriyle de gayet eğlenceli bir zaman geçirmenizi sağlıyor. Zaten eğer böyle akrobatik bir şekilde kullanacaksanız yorucu oluyor dikkat verdiğiniz için, ama onun haricinde video çekimleri için gittiğinizde anı biriktirmek için, sosyal medyada paylaşmak yeterli kamera ve video yeteneklerine sahip, onu söyleyebilirim. Gece çekimine gelince bu arkadaş gece kesinlikle uçamıyor. Kumandaya bağlı, ne telefona bağlı bir şekilde uçması söz konusu değil. Yani Night Sky'in herhangi bir videosu yok zaten YouTube'da, bütün hepsine baktım. Kendim bir iki kere uçurmaya çalıştım. Uzaktan kumandaya bağlamadan uçurduğunuz zaman doğrudan inmeye çalışıyor. O da kör inişi oluyor, öyle söyleyeyim size. Kör dövüşü gibi kör inişi oluyor. Buna bağladığınızda da saçmalıyor ve artı hani rüzgar da vardı yaptığımda, açıkçası korktum. Çünkü şuursuzca saçma sapan bir yöne doğru giderek yatay böyle bir hareket yaparak gidiyor. Mutlaka uzman kullanan kişiler vardır. Bunun neden kaynaklandığını biliyorlardır. Yani gece uçmadığını ben kendim deneyimledim. Benim eksik bildiğim bir şey varsa onu da yorumlarda tartışabiliriz. Bu nasıl bir drone? Bence bu drone'u Flymore combo paketiyle almamak gerekiyor. Tek bunu 7-8 bin lira gibi çeşitli fiyatlara satılıyor. Tek bir bunu alacaksınız. İhtiyacınız varsa tabii. O ne ihtiyacınız olduğunu söyleyeceğim. Bir tane de yedek 1200-1300 liraya pil alacaksınız. Yaklaşık 10 bin liraya alabileceğiniz en iyi drone. Öyle söyleyeyim size. Sıfır alabileceğiniz en iyi drone. Bu çünkü çok kullanışsız bir kumanda. Eğer zaten drone kullanıyorsanız, o ekranlı RC2 galiba kumandanız vesaire varsa zaten bu cihazda kullanabiliyorsunuz onları. Çok teferruatlı bir kumanda. Buraya telefonu takıyorsunuz. Buradan kabloyu geçiriyorsunuz. Yani çok kullanışlı değil açıkçası. Ya kullanışlı da yani pratik değil, öyle söyleyeyim. Yoksa işini yapıyor kesinlikle. Yani hiçbir problem yok. Bu arkadaşı nasıl alacaksınız biliyor musunuz? Şu takip, drone, circle, boomerang, spotlight modlarını muhteşem yapıyor. Hiçbir şekilde telefon yazılımı dahil hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Muhteşem bir şekilde şuradan tek tuşla açtığınızda, sesli komutlarla ya da buradan tek tuş hareketiyle Drone, circle, rocket, spotlight, direction track, follow, modlarını direkt seçebiliyorsunuz. Buna da basılı tuttuğunuzda follow, 3, 2, uçamayacak tabii. Anında şu kameradan sizin yüzünüzü gördüğü için çok iyi takip ediyor. Gerçekten çok iyi takip ediyor. Neredeyse hiç kaçırmıyor. Muhteşem. Şu özelliklerin hepsi gerçekten çok iyi. Adam yazılımsal olarak bunu çok iyi yapmış. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim size. Ailenizle gittiniz ya da tek gittiniz, kimse yok. Bir video çekeceksiniz, sizi takip edecek, etrafınızda dönecek, bulunduğunuz mekanı çekeceksiniz. Bisikletle geziyorsunuz ama ağaçlıklı bir yerde değil, açıklık bir alanda. Bir şey yapıyorsunuz, yani bunun takılmayacağı, kullanılabileceği, rüzgarlı olmayan, insanlara çarpmayacağı, çoluğa çocuğa çarpmayacağı, kedi köpeğin kapmaya çalışmayacağı bir ortamda bunu çalıştırdınız. Hiç kimseye ihtiyacınız yok. O kadar iyi ki. Hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Yanınızda bir kameraman var. Spotlight moduna geçirdiniz. Bir yer tanıtacaksınız, bir ürün tanıtacaksınız, bir araba tanıtacaksınız, bir ev tanıtacaksınız. Her şey olabilir. Ya sizi muhteşem şekilde takip ediyor. Çok stabil duruyor. Yani gerçekten çok iyi. Yanında da yedek bir pil. O da hani imkanlar doğrultusunda o anda ihtiyacınız olur diye. Ailenizde duruyorsunuz. Etrafınızda bir tur atacak. Deniz kenarındaysanız sizi bir gösterecek. Veya işte bulunduğunuz mekanda bir rocket yapıp yukarıya çıkacak. Geri gelecek. Yani hepsini kusursuz yapıyor. Tabii bunu telefondaki app ile beraber kaç metreye kadar gidecek, kaç metreye kadar gelecek, hepsini gayet güzel bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ayarlanması söz konusu. Ama bütçem sınırlı. Ben bir drone istiyorum, çok da para harcamak istemiyorum derseniz Flymore paketini o zaman almak zorundasınız. Çünkü şu paket dahilinde alabileceğiniz
bu kadar uygun fiyatlı başka bir drone yok. Sonuç olarak toparlarsak herhangi bir olumsuzluk yaşamadım. Herhangi bir vaat ettiğinin dışında hiçbir sorun çıkarmadı. Gayet başarılı, yazılım olarak, özellik olarak, yapabildikleri olarak tamamen muhteşem bir drone. Ama ben geek bir insan olduğum için, biraz daha teknoloji meraklısı olduğum için bana biraz basit geldi açıkçası. Satmayı düşünüyor muyum bilemiyorum. Muhtemelen seyahatlerimde yanımda taşıyacağım dediğim gibi. Bir tane de Mini 4 Pro ya da Flip arasında kararsız kaldığımı da söylemek istiyorum. Hangisini alacağım konusunda. Tavsiyeleriniz varsa yorumlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.